Club Junta, building better Africa. Jambeso kuimba kumene kwa Riverside. Lero pa Sunday 7 December. Muli bwanji topase nemoni kwina kuli kose kumene muli. Tafika swa katundu na mando pano pa radio lomwe. Akuti ndimenyera nkhondo ndi Ambuye Yesu. Kuimba swa Nyamata jamena liziko lijala South Africa. Riverside Choir. Ndikhale pano ndikukampirana ndi anthu andale. Komanso inu ngati mutafuna kuthirira mang'ombe tayimba ni phone pa nambala iyi. Imba ni phone pa 0717475350. Mukatero mukambirana ndife akatundu na mandwa katundu pa radio lomwe. Akuti bwerezani nambala isitida investe ya. Ndikuti ngati mukumfuna munyanane pa radio lomwe tayimba ni pa nambala iyi. 0717475350. Ndikhale pano ndikukamba za bunkwe lijalo Solar Afrobarometer. Komanso ndikhale pano ndikukamba za apolisi amene akugwiritsidwa ntchito ndi chipani cha MCP. Apolisi opepera. Muli banja Yohane Pongwe ndikupaseni moni kuchokera ukonso kuchikwawa. Ose walaso mbale wanga wapa mtima uyunso Nyamata ichikondi machiga. Muli bwanji blaza waine mwazuka bwanji. Muli pati nanga mukuyendera pati. Tima kupemphererani kuno ku radio lomwe. Akuti ine ndikadwala ndimenyera nkhondo ndi Ambuye basi. Kodi inu bwanji amakumenyera nkhondo ndi ndani? Ndimafuna ndiuze dziko la Malawi kunena kuti tiye tipemphere. Timuuze Mulungu atimenyere nkhondo. Atichosere usogoleri opeperawo. Usogoleri umene ukuoneka kuti ukumva zawo zokha. Usogoleri umene ukuzikonda kwambiri. Ndiye ndimafuna ndikambe pano kuti Afrobarometer yakamba kunena kuti akadakhala kuti tinaponya pa chisankho paja pa August. Ndiye kuti DPP kadapeza mavoti 43%. Komanso MCP kadapeza 29%. Ndipo UDF ikadapeza 2%. Komanso UTM ikadapeza 7%. Ndiye ndikumafunsa kuti kodi ine ndizapanga mgwirizano ni ndani? Ka 2% kanga akandikapanga mgwirizano ni ndani? Anthu ena mangofuna zingolubwa ma social media. Ndikumakamba nkumati ine ndizayima pande ka 2% ulowera nayo kuti. Uzimvere chisoni ukhale pansi uganizire mwabwino kwambiri. Ndiye mukhoza nokha amene kuona kwina kulikonse kumene kumuliko kuti 43 ndi 29 zikukhala motani. Pathawana ni maperesenti angati. Ndiye pano patu MCP ikuthawidwabe, anthu akuithawabe. Ndipo anthu akuisata chifukwa cha mathusawu. Akuisata chifukwa cha mathupini. Ndiye mafuna ndikuuze na Malawi kwina kulikonse kumene muli kuti Amalawi ochenjera inu amene mwapanga chiganizo chochenjera inu. Kuti tithamangise MCP mbomamo musafoke ya. Mwamva kale tukuti Afrobarometer yanena kuti 43% kupita ku DPP.
usogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika ukuvoteredwa pano pa ndi 43%. Ndiye pano tilingalire za kusowa kwa mafuta. Chakwera atalephera ndiye ndimafuna ndikuwuzeni kuti sikakoni kumeneko. Sitingavotere boma losowa mafuta. Tionenso kugwa kwa kwacha, tione kugwa kwa kwacha. Sitingavoterenso boma losowa kwacha. Logwesa kwacha siku ndi siku. Palibe chimene akuziwa awaya. Nonse amene mwakakamira kumene kwenu, amene muli kumene ku 29% inu sikakoni kumeneko. Ndimafunanso ndikuwuze nonse amene mukusapotanso makamaka chipani cha UDF. Kuti mwaonatu nonse amene mukusapota chipani cha UDF muliko 2%. Ndiye mukamakhala ndi kumamunamiza mwanayo kuti ukayima pawe khawina 2% aloera nayo kuti. Kuti tikuimba kumeneko ndi kwa Riverside kuti nkhondo isiyanga ya koma ndi ya Yehova. Ndikuzowa kunena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika imene amenyere nkhondo ni Mulungu. Ena atakonza kuti ambere masankho, ena atakonza kuti azipereka matusawu ni matupini. Ndicho linga choti azawine zisankho koma umenya nkhondo ndi Yehova. Ku UTM kwa sala 7% mukuiganizira bwanji 7% imene. Ndikathandizane ndi wa 43% incholinga choti tiliphule ziko lipa mavuto. Ndiye mafuna ndi auza ino kichihana uko kunena kuti mwaona maperesenti amene inu mwapeza. Ndiye ndikathandizane ndi amene ali pasogolo incholinga choti tiagwese abwanta sawa. Muli bwanja blessings manikamwe ndikupaseni moni. Mwazuka bwanji mukuendera panje. Ndipangeso choncho bwanji kuimba kwa Francis Jomairo. Akuti adala nzanga ine awa ndinkaenda nawo 2020 kumademo. Lero ndikati ndipange mademo akunditumizira polisi nkumandithira usokhesa misoze. Zafika point icho yozuza makamaka atolankhani. Akumazuza atolankhani kwambiri. Apolisi opusa kwambiri ati kumugwira Isaac Salima. Nkummanga nkumuzuza. Pamene ankanena kuti ayi tisalemekeza atolankhani apa. Boma lopusa kwambiri, boma lombwambwa. Bwanji pabwera ma SMS follow apa. Tandilolani akuti ndithirire mang'ombe bwanji. Akuti ndifuna kuthirira mang'ombe makamaka pa DPP yo. Ine ndikuziwa kunena kuti DPP oleta imisa mwala ikhoza kuwina. Ndi mmene mavuto alili muno Malawi ndikulemberatu kuchokera kuno ku Chilazulu. Akuti DJ Munyanane iweyo umakwane. Akuti kuno ku Chilazulu zinthu sizikuyenda yaya chimanga chafika mpaka na 51,000. Ndiye tikavotereso amanyaka ake amenewa. Mang'ombe anga alero ndi amenewo ine Captain Mkwiyo. Akuti Munyanane ineso ndikepo mang'ombe bwanji. Ndimangofuna ndinene izo zanena bungwe la Afrobarometer.
ndine Alfred Kambewa kuchokeranso kuno ku Phalombe Mulomba. Akuti ayi ifetu pano takonzekera kuzavotera ameneyo Professor Arthur Peter Mutharika imweyo basi. Osati izi zodontha zoganiza mopepera zimuzipatala mulibe mankhwala kuno kwathu petrol tikugula pa mtengo wa 8,000 per liter. Ndiye ndikabwereze kuvotera zomwezo mang'ombe anga lero akhale amene ubwanji. Koma iwe munyanani lero pa chisande wapemphera. Ndikupita ku cheche pa. Akuti Matthews Maganga kuchokera kuno ku Nchewu kumphate. Akuti mang'ombe anga alero ndi awa. Adampha chilima amenewa. Situkamba za chilima pano ya. Akuti koma siningavotera amenewa chifukwa ationesa manyapu sa. Akuti so ndimangofuna ningothirira pa mang'ombe makamaka pa apolisi ayiwala ntchito yawo. Akugwirira chipani cha MCP. Osachedwa patiyamba kwa tibula apolisi m'Machabine. Akutero amene osine koma ndiwo tikuchokera konko kumphate. Martin Kasia Salima Sengabe akuti ndifuna kuthira mang'ombe makamaka pa Afrobarometer. Achita bwino kwambiri kuulusa chifukwa awa akuzipopa kwambiri. Akamagawa ma 2,000 akuona ngati azawina. Tizingwadira ife ma 2,000 ndipo abweresa ambiri ma 2,000 ife tikuwafuna kuno. Koma nkhani tikaonesana kuchipinda. Mang'ombe alero to akuti ndi amenewa. Langa mmange Isaac Salimayo koma ifebe tili pambuyo pa chipani cha DPP basi. Kuthirira tu mang'ombe kumene. Akuti munali ndi chikondi poliyamba banja lero mwalizi wazikuipa ndine. Ndikuti lero pa 7 December. Ngati mufuna kuyankhula ndi munyanane taimba ni phone pa nambala iyi 071747 komanso 5350. Mukangotero mumpeza tiche munyanane ndipo muzathirira mang'ombe. Mafuna ndikambe pano kunena kuti ndisizoona kuvotera boma limene lili boma la kuba. Banji ndikambeka usankhani ya Nyamato ja Foster Kapanda kuchokeranso kwa Nkanda kumulanje.
amene sofuna kuyimirira ukhansala makamaka kumene kwa group ang'ong'ola muli bwanji ndikuti tu Foster Kapanda afuna kuyimirira ukhansala kumene a group anogwe muli bwanji Foster Kapanda afuna kuyimirira kumeneko tiye ndikamvotere Foster Kapanda kuti iso atukule kuno kwathu kutukuke ndikuti tu Foster Kapanda akatundwa na mandwa pankhani ya chitukuku afika awawa kuti atitukule muli bwanji group achanje ndikukaseni moni kwanji wakudula nkhani muli bwanji kwa Magaleta muli bwanji kwa Goero kwa Masuku muli bwanji kwa Chimikonso kumene utipaseni moni kwa Nakoma muli bwanji kumeneko tiye ndikapereke vote kwa Foster Kapanda kufikira mwezi uno panikiro karamu italifiria ndetefifite lero mayamba kuyanika azima mayamba mwano wanu sikuipa banawe akuti apolisi ndizisiru kwambiri chifukwa panopa sakuchita bwino akumamanga anthu nkumaponya mundende kusiya ukuba zenizeni akutero ameneyo Kapteni Bungwa kuchokera kuti kwasadibwa muziko muno muli maina mpaka sadibwa mafuna ndikampeku nena kuti tiye ndikavotere chipani chimene chili pasogolo nonse amene muli ndi maperesenti tochepa tatiye ndikapange mgwirizano ndi chipani chimene chili pasogolo ndimafuna ndiuze zipani zonse zotsutsa boma kuti tiye ndikachite mgwirizano ndi chipani chimene chili pasogolo inunso amene mwasala uko 29% inu amene mukusapotabe MCP kunena kuti muganizire njala imene yabuka muno Malawi muganizire kugwa kwa kwacha muganizire kutsowa kwa mafuta muganizire kubwera kwa njala mmene njala imene ilili muganizire kukwera kwa katundu kuti awalephera bwanta sagulugunyinda kakakawa tiye ndikavotere chipani chimene chili pasogolo cha DPP mosafuna kunena monyengerera muno tiye ndikavotere DPP bwanji ndimalize so kuimba kwa Nyamata uyu Evans Mereka ndi mzacho uja Zebrand Kankhunta akuti bwanji ndikadakhala ndi mapiko ndikadaululuka ndikanene nkhawa somoni kwa Plaza Musa muli bwanji adadi abwera muli pati mukuendera pati lero pachisande
ndimafuna so ndikambeko nkhani ya Nyamata uja Chirambo transport amene amatenga katundu kuchokera ku South Africa kubwera kuno ku Malawi. Ine lero sinifotokoza zambiri ya mbiri pano patimbira phone kuno ku radio lomwe kuti katundu wawo kumafika bwino kwambiri. Mukamfuna kuti mulumikizane ndi Chirambo tamuimbirani phone pa namba line 063432 komanso 90 kumapeto ko 81. Mukangotero muyankhula ndi transporter Chirambo. Amatenga katundu dera lina lilonse muri ku Rustenburg kapena muli Joburg kapena muli Captain Park kapena muli ku Hanejo kapena muli ku Binone kapena muli ku Mpumalanga kapena muli ku Pretoria kapena muli kuti kuli Mpopo muli ku Sunny City kapena ku Blaze muli ku Kanana kapena Mafukeng. Auze na mene wa transporter Chirambo akutengerani katundu kakusiyirani ku Malawi. Muli ni mbale wanu kunoko ku Malawi akufuna kupita ku South Africa. Amatenga Nyamata ku Asia ku South Africa. Alibe chipongwe transporter Chirambo. Koma nkhani yathu ya lero inali ya Afrobarometer. Ilira ulula zona zokha limene lilakuza na Malawi kuti mukafuna kuvota kavotere ndi DPP. Ndiye wenzanga amene oli ndika 2% wa UDF iwo ziganizire kwambiri. Iwo amene oli ndika 7% uziganizire wa UTM. Iwo amene oli ndika 29% wa MCP wokugawa ma 2000 ewe uziganizire kwambiri. Chokako ni ku MCP ko mukalandira ma 2 piniwo musasimikize kuti mukavotere MCP. Chokako ni kumene. Bwanji mundirole kuti tishane pamene pamunali ndine wanu DJ Rodine. Ndikuti tulero pa 7 December tikupita ku Christmas. Christmas yosowa mafuta. Christmas yokudya chiteze. Christmas yokudya mango. Akuti mango ena tikuchita kupanga amakata. Mango ena tikuchita kupanga achigumu. Mango ena tikuchita aphalaphala. Ndipo mango ena tachita konfiso. Boma la chakwera boma la mavuto kwambiri. Osaka mpasa chakwera mavoti ya. Ndapita ndapituka ndatawa munyanane Rodine pa radio lomwe. Koma mukafuna kuti ndati mundipeze sopano taimbani phone iyi pa 0740 1747 5350. Ndapita. Club Junta, building better Africa.